Algo que se ve muy bien es que en el eslogan de bienvenidos tiene plasmada en cada letra los símbolos sobresalientes de este lugar. Es un terreno muy grande que abarca esta zona del Santuario de los Remedios. Un Michi. Amiguito, amiguito. Miau, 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 miau. Y seguimos en el camino para la salida.